บาทสุดสายในต่างคนนี้บาทไงนี่คือยังโจลมีเรียนทำไมหนึ่งโจลการปฏิทำไมแต่มาดองบาโดยกลองเมาส์ก็ยังบานเรียนการปฏิอดูพรีเมียคลาคลาห้าจำกระทาในต่างคนนี้ประกอบจะอาจเฟอร์บานคลาตัวเลือกการปฏิอดูพรีเมียโดยไลท์ไงนี่เขียนมังเลือกโยการปฏิบาอดูอัพเตอร์ไฟโยมาเปล่าบาไม่บันยังพรีเมียเช็คมันตอนออกจำเลิกการปฏินิยมมาประหารบาจิตูเตอร์การปฏิอดูพรีเมียจะการปฏิสำหรับยังกัดต่อบายังกัดต่อโครงการดีไซน์กราฟิกทัวร์เอฟเฟกต์ทัวร์เอฟเซมเซนที่มันตอนบันสะอาดดูจะอดูพรีเมียนตีบาจังการปฏิอดูพรีเมียนี่คือจะการปฏิมวยได้จำใบบันพอดสำหรับเนี่ยทัวร์วิดีโอกราฟิกหรือก่อนเนี่ยกัดต่อนะบาបើយើងចេះកម្មវិធី Adobe After Effects នេះហើយការងារកាត់តរបស់យើងវាកាន់តែមានភាពល្អប្រសើរបាទហើយអ្វីដែលខ្ញុំលើកយកមកបរៀននេះមានថាកម្មវិធី Adobe After Effects វាតាក់ទងគ្នាជាមួយនឹងកម្មវិធី Adobe Premiere តាក់ទងយ៉ាងម៉េចបាទដូចជាការធ្វើគេថា banner តឡើងអក្សរធ្វើ style រូបកែពណ៌រូប key backgroundនឹងធ្វើ style ផ្សេងៗទៀតច្រើនគឺឆ្លងកាត់ Adobe After Effects ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងរៀនកម្មវិធីនេះចេះបានមួយចំនួនហើយយើងនឹងបកចូលទៅក្នុង Premiere វិញដើម្បីយើងលីងចូលគ្នានៅពេលនោះខ្ញុំទៅបង្ហាញបន្តទៀតបាទជាទូទៅកម្មវិធី Adobe After Effects នេះដើម្បីយើងប្រើការបានល្អយើងធ្វើទៅបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយគឺយើងត្រូវមាន effect មួយចំនួន effect វាមានច្រើនតែអ្វីដែលយើងចាំបាច់ប្រើមួយចំនួនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញហើយនៅពេលអ្នកដែលអ្នកនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នា copy មេរៀនយកមេរៀននេះទៅរៀនខ្ញុំនឹងផ្ញើ plugin ទៅឲ្យបាទជំហានដំបូងដើម្បីអាចមាន effect ទូទៅដូចជាខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយបាទខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍យើងចង់បានអក្សរនេះបាទចង់បានអក្សរនេះ style វារត់យើងត្រូវមាន software មួយគេហៅថា Adobe Bridge អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង set After Effects គឺយើងត្រូវការ set កម្មវិធីចូលជាមួយណាបាទចូលជាមួយសិនបាទដល់យើងខ្ញុំឧទាហរណ៍នេះ Adobebridge នេះបានទៅពេលដែលចូលដល់ចំណុចនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំយកច្រឡំថាយើងចូលមេរៀនរៀនអញ្ចឹងតែម្ដងនេះគ្រាន់តែខ្ញុំបង្ហាញតិចទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើតាមពីដើមដល់ចប់អពីដើមឡើយថាតើរបៀបចូលប្រើកម្មវិធីនេះធ្វើម៉េចបាទខ្ញុំបន្តថាដើម្បីមាន plugin ទាំងអស់នេះណាគេត្រូវការសិតកម្មវិធីមួយ Adobe Bridge ណាខ្ញុំបន្តអ្នកចង់បានអក្សររត់អញ្ចឹងយ៉ាងត្រូវមានពេលយើង set after effect ចូលគឺត្រូវ set កម្មវិធីនេះចូលដែរដើម្បីឲ្យមាន effect អស់ហ្នឹងឬក៏ឧទាហរណ៍ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បាទធ្វើដូចជាគេវៃ typing អីណាបាទអញ្ចឹង effect នេះខ្ញុំឃើញថាគេប្រើច្រើនណាបាទអាហ្នឹងគឺត្រូវការ set កម្មវិធីនឹងចូលនៅពេលដែលយើងសិតកម្មវិធីមាន master collection ឬវាឬក៏សិតមួយមួយនេះយើងចូលមើលនេះតោះចូលមើលខ្ញុំសិតហើយនេះ Adobe Bridge បាទនេះ version 2014ក៏បាន2015ក៏បានការប្រើប្រាស់វាដូចគ្នាវាខុសគ្នាតិចតួចទៅលើ effect បន្តិចតួចបំផុតបាទនេះយើងសិតអាហ្នឹងចូលទៅមាន effect អស់ហ្នឹងហើយមួយទៀតឧទាហរណ៍បើយើងចង់បានដូចជាភ្លើងដូចជាអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍បាទនេះដូចជាសាញនេះនេះអាហ្នឹងយើងត្រូវសិត plug in ចូលមកថាពួក trap code នេះក្នុងនេះមានច្រើនបាទនេះ style វាផ្សេងផ្សេងមានច្រើននេះយើងចង់សិតeffect អីអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវការ
plugin វា ខាត type code ហ្នឹង នេះ ជា effect វា ផ្សេង ផ្សេង គ្នា នេះ បាទ នេះ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ក៏ បង្ហាញ ទ្រុស ទ្រុស ឲ្យ មើល លើ នេះ មាន ថា នៅ ពេល យើង ចូល after effect style អសរ ក៏ ដោយ effect អសរ ឲ្យ ផ្សេង ផ្សេង ហ្នឹង គឺ វា កាន់ តែ មាន សោភ័ណភាព ទៀត ខ្ញុំ បន្ត មក ទៀត ដូច ជា យើង ចាំ បាន flare នេះ calendar flare style ở này cứ việc thật nó lơ plug in mỗi cái optical flare này bà chẳng khi dùng ra cái sắt plug in tăng áp tăng chỗ tới bị bán sản bà chẳng ta plug in nâng dùng sắt dùng máy khla một chỗ dùng chỗ cam thì nâng xem đồng bằng hai pin đặc biệt bị cái sắt plug in bà lâu xem bật sau viên này cháu bật cháu và đi sau viết xem đang xem ao tầng ọc nè thì môi đồng bay dương sắt plug cho này chúng mua viết optical flare nhưng mà sẽ làm copy về tới rồi hai dương cho không computer dương cho không drive C và drive C vô program file dương chơi lừa đốp dương pra lừa Adobe After Effects mùi nà ở thà CC 2018 chẳng chẳng bao về máu video support file cho lại plug in hãy pass vô tầm đầu mà sẽ làm được vía pass nó lớn hơn tầm đầu bật nắng cứ hỏi hỏi và to mà tiệt là bây thua ở miền sáng miền bật lư miền ai xem phải chơi thiệt nắng cái pra plug in mới hả red gen và trip code nếu hạt là trip code chạy được về máu nè dùng chơi đi pi đó làm bây giờ install nè và you yes mau ba ba bắt đầu bắt tiếp như agree continue nè trong này plug in đã dùng vì miễn thích ở dùng vô tầng ở từ nè ba install nó bên install chop dùng bạc lực key này dùng copy về ba sau đó copy mau bà dương ắt phá năng chỗ thế mình tha viên năng chọp hay dương prơ mình tha vi chọp lại sân ở vi dương ải phđạch bạn dương prơ tới nơ nơ miên cao tha drill ấn chăng dương prơ bạn thế bà job internet trên phần internet sân chẳng còn cam bị thi ní phép và to tiết khiêm nâng chập đám cho sắc xa bị cam bị thi ní tại mà đó áp tờ phải tại mà đó cam bị thi chỉ tu tơ mình tha sọc mai dương mình tha sọc ra tí cứ trao tạch chế nè đẹp chế editor được có chế graphic designer nâng bà cảm thấy xem xét ai ở bán tại cảm thấy này nhận được cái professional cứ bạn ai ở bán thì và cứ chạm bạch bằng phật chẳng phải dùng sách chào hỏi này dùng cho inter license information dùng cho nó dùng này cái này dùng pass máu nhé hay chạy submit ok nhé chạy close từ hay close từ mà đó bên đó cứ program bạn thôi chẳng đi cứ chia ca này norm nó không cảm thấy after effect muốn dùng cho được program mê riêng bắt top dùng dùng cho chạm bắt đầu ការ រៀន កម្មវិធី After Effects តែ ម្ដង បាទ អញ្ចឹង ប៉ានេះ យើង សូម stop មួយ ភាគ សិន bà số sau đây này tôi học này là lớn đi kỳ dương chỗ phía thì phí bà kỳ dương chỗ riêng bị cam bị thi tại mà đòn phía thì mũi cho bạn bằng hai khắc là hỏi tiện tôn tôi nâng con sống bắt cơ đôi chìa phát bởi giáo rồi bỏ cam thi áp tờ phạch
bà đại dương tơ thể hiện vía sản phẩm nhẹ đây trong chạm vô chấm nhanh video graphic cái đôi chi video đi từ nào chẳng nó bây giờ dương ban sắt cam thì hỏi dương ai bảo việc bảo ban để dương chỗ tam start menu start up nắng bà nè dương browser sẵn nãy dương chơi bảo lưu biệt từ và thằng đặc trưng browser people đã bấm bấy nữa Adobe Master Collection chỉ mớ đi áp dụng phải bị đập bấy rồi có bây giờ miền đã icon mà lên đi hái ai chơi đầu việt tại mà đón các bạn này bạn xem chơi tìm đón ba sản phẩm áp dụng phải bị đập bấy là bây giờ bạn mà tập bóng với chân chạy dương ai bật cát bật chạy lên năng thêm mà đón các bạn được coi dương bật bị cho thêm mà đón các bạn đây và còn đi về miền bấy đấy và chẳng chẳng bật cho chẳng và chẳng muốn dương ai cho tôi design từ thua graphic là lời về bán thì dương tàu cá bật cát composition thoải mối để dương cho composition và dương cho lời composition chứ như tôi mở ở chỗ bạn là lớn đi chấm hiền đầu bố nó mà thầy chị bè xin bảo viết chứ mình vô lớn đi ở chỗ bạn mùi mùi nắng em đang than đẹp màn toàn riêng xó và còn chỉ còn sắp phí dịp nó lời chấm đoạn đi chân cả lên composition em đi dương tôi đã chứ mùi viết chỉ chạm bạch mùi là hết mà đã chỉ chạm bạch mình là thay cả design effect mùi mùi composition mùi mùi cái dương ai được bằng cách composition tròn chắc là bây giờ mọi chuyện làm cái này nhưng tôi đã chỉ mua ở trong mà thật ra chúng đã mua thật thạch hiện tại rồi có ai mua để dương prà càng nghe chạm mạch chúng đã thạch chẳng chọc bà một tô một tiết nè cái lại preset nè preset nè chia tầm hôm tây càng nghe bao dương và tây càng nghe đây dương miền sáp chuyện chuyện về máu và nó không nên vì miền tổng hôm cha nữa này ăn thể sĩ và bà con không ai dưỡng ở bà đồng thế và phá dưỡng bà ta đi chị SD miền tha tổng hôm ý pram chất và mỗi cuốn nông phẩm bà phải và chẳng tổng hôm ní chị tu tớ phải chứ bọn kì mình sợ bà thì miền tha đại kênh dùng bà cháu nó không bà thích cảm chìa bà dưỡng cứ ghi bà với chị HD HD chẳng cái dụng là HD bà càng nghe design mà dương HD chứ tôi tên được không ai dương cái dụng một phần frame này HD TV dương dụng này bà tôi không biết bằng bà rồi phải cuốn nâng mà bọn bài bằng bà rồi mà phải ấy ở bà mà bọn bọn rồi mà phải nâng mà bọn bài bà cái line pixel này space retro này bà dân vô tạm tùm rung viên chân tay mà đòn bà cái lại frame rate ní đặt một phần frame chân hỏi bà vì chỉ sẵn nào với cái lại resolution ní tùm đặt bà 2 rupiah chứ bà mình chứ bà dân vô full tớ bà start frame ní dân vô bị xôn xôn chân ô tô với duration frame mê tha dân mơ khó ní vì cực chì máu nê tí vị nê tí frame vì đã ở từ 30 sắp xịt khăn tên màn đoàn một tí phòng chẳng ca nghĩa mình ha vì trong bà hai tháng nó không cần thì After Effects cả thuốc graphic mùi mùi khu hôn phát 30 sắp xịt khăn nó cứ phù hỏi cả design bây giờ để xảy và xa dân design cho này cho đại phải cho vì render tặng hay có bạn trong cả render hay xâm rạp effect mùi mùi kì cầm rõ nó thuê dù nè kì thuê dân cho một tí được có đọc ram khăn ấy cứ cho nó hỏi đó chẳng và alo đó là xem vô 30 second tạm biệt dừng cầm nót bằng đăng ở hóa thì dừng ok tại mà đó và bị chênh tí càng như thế màu muối chẳng muốn dừng chỗ tập ra với bàn dừng tơ cầm nót và frame rồi nói chuyện design vậy mà chỗ mà đó nó cứ dừng chỗ đó cả design hỏi chẳng là bây dừng design lòng ngoài bàn trầm trở được chìa cả design nhà so design ấy phải xem xét như thế đã xe mà chìm vào phía để dùng chỗ tạm rụp này dùng này title extension xem thế bà chân cả design bây dương
vì tầm rau mình ha ở đó giờ design hộp tiền thì tê nè mà tầm rong HD cứ bình mà đăng tải những design ở đó hộp tiền đăng tê bà và tốt mà thiệt cái nông đi à bây giờ chậm hiện tầm bốn kéo dương chê bà vậy là xó chân là nông pha ở cam bị thi pi pon đập bóng bay ní vi scroll gini code hai ở bà bạn đôi version môn môn t version môn môn vi scroll tại pha tầm rung vay chia phụ lý môn chân đại chơi nhưng mà bạn trong cả vay bị trộn thích hỏi bà dương trong vay trộn hơn ní cái dương trong cái chlong cắt photoshop được coi chlong cắt word hai dương tiền dù mà đã được năng bà chân đảm bây giờ ai tiền cho mà bán vậy so Unicode bán cái dân trọng ca chôl sở rê vi sân đó dân chôl tạm ít đít your preference bà dân dô lại tham này bà dân mơ khởi nhập miền Latin nâng South Asian and Middle Eastern chân dân thích dân nắng hai dân ok bà chân chung vầy mơ chân xa bà nó bây giờ sẽ năng ở chia sẻ nó bây giờ sẽ năng dừng ở toàn vài số không ai chạy miết hay dừng ở toàn gặp nạn lớn đi mình chẳng đấy dừng gặp nạn nhiều việc không ai máu và không ai máu chẳng làm bây giờ vài số bán dừng mơ thu lưu viện đi dừng trong cái chuyện là sọt thí và chuyện chuyện là sọt thí mùi máu nhé được sọt thí hay gì chuyện lớn tây càng gì nó bây chỗ đó là sọt nó trong và hai pi chấm đặt về một chấm nốt phải không đi bà lại sọt thì mẹ sọt tôi mới nên mẹ thà tâm hồn mà sọt dân chạm bởi vì máu ở lúc chạm xa bà sọt không ai dân sọt đề mình nế bị chạy nhé bà chân là bà dân đâu phần màn dân phương mạnh dân sọt lệnh là vía lệnh là vía tỏa máu dân châu luôn đi bà chưa lên máu chưa rồi mở thằng phone máy dùng pra mồi nà bộ gì cầu đó nè mồi nà để sát thì ai chuyện là vẽ chưa rồi vô tầm đó các bạn nè bà chưa rồi nào mồi đỏ em vô này đấy đi chỉ style mồi muối ok ở lâu đó học em vô tầm hôm phần nắng còn đi chưa ai rồi bạn xru là chưa ai chạp lên đi tiền rồi các bạn này phần nắng đấy bà nó lựa after phần nắng chấm hai pi pô là cái loại này cứ sản phẩm sợi pô lửa xó ra chấm đặc hóm ok khăn cào này chỉ pô stroke mà thay pô chung với nhà xó chuyển về máu ra chấm đặc pô lưỡng đường cháy vì khởi sang tại tại chắc là bài thơ về thôn phô mà chỉ chuyển sợi này nè tầm hôm chúng tôi một tuần này chuyển máu ra bị trâu đó không có xó chắc mày tha anh ấy bị inner stroke chắc như chuyển sợi này và bà chuyện lên sau đó chấm đánh nhí như vô feel over stroke mình vì chạy mà không cào so chấm sợi mà ắt chỗ nó so thì tệ khăn đấy bà chẳng chấm đánh để dừng cô chạp ở rắm cứ miên phần nắng nó cào vài so bà à so đi nó bây giờ design ra đặc khơi bị mình thôi chấm ba đại xá chấm đánh đi chỉ mới chấm đánh đi mình thay vì khơi bẹ cả đào thế lấy phép chấm ba vào việc bà dừng chân thôi việc chấm ba lắng để ô tô với dân dân full nếp bà tây càng nghe lưu ní vì đôi premier đấy càng bị với dân press scroll bà dân trong chập thiên vì mớ rưu cầu bởi dân bà lịch bộ lịch đỏ đấy bà chia sai dân press scroll nó bà rồi tao rồi máu bị thùm rồi bây giờ trong tiên mới chạm được rụt bạc đáy này rưu cầu dân chạy spay nếp bà bố rốm chạy scroll với máu bà tây càng nghe dân បាទបន្តមកទៀតខ្ញុំចង់បង្ហាញពីរបៀបធ្វើអេដមីសិនអសរចម្រៀនដបងដែលខ្ញុំបានណែនាំកាលពីភាគទី1ក្នុងការសិតកម្មវិធីដើម្បីធ្វើឲ្យមានអេដមីសិនរត់ចូលគឺយើងមកស្ដាំលើ effect and preset នេះយើងចុចលើវាមកនេះចុចលើវាមួយហើយយើងមកស្ដាំលើវាយក browse preset ខ្ញុំចុចដល់ហ្នឹងបាទរួចហើយយើងចេញ cầm thì mà mỗi thiệt đặc biệt cho mỗi khi này
xem trong cái chuyện thấy tham muốn dương đã lư à xó dương trong cái select lư lấy giờ bị sân thì bị chạy màu lớn đi cái này bị chạy màu lớn đi vì chạy màu lớn nè chắc không đấy vì miền project đôi khi này đôi khi này nó chỉ timeline ở phía tại timeline với vì copy không premiere một chấm nút nè và thực ra cái mà thế này khi bắt đầu lựa cái design việc bắt đầu lựa sau lấy thế chẳng việc miền sau này nhảy nhảy thì và chẳng dùng bắt được cái mà thì đọc print đang vĩnh đã bây giờ thôi animation về những chuyện lựa thay nè không đấy sau đây chia tầm rung bao animation việt ngỏ tăng pin 3D thay về miền style xem thế nhá chuyện vì đo là về mờ mũi các bạn được rồi chạy lờ về mũi và chia sẻ và này thì chạy lờ về mũi thì khơi tầm rung về và được rồi chạy pi đo lờ về về được hai như dương được cái này thì chạy bẹt về bà tiếng Anh thì sách chữ style chứ dương ai rơi vô tầm rung nào mua thì dương pin chất đó không vô anh chạy pi đo về máu đầm bay render về mới chạy lịch sâu được cái chạy space và nè để còn pra desktop về miền keyboard một chấm hiên một tiết sầm rạp lấy những về miền lịch sâu nó nắng này chẳng chạy lịch sâu nó cứ sầm rạp render style về máu đấy bà chẳng để chia được biết dương first style thì mối một toa một tiết nó không đi cái ao dân dô bị được biết đi cá mai hạt sò được gọi thưa ở sò rất là tam sai phạt này bà thua pin này cứ sầm rạp má rồi sầm rạp cụ tùm rung xem xì nhé thua về miền tận nắng nắng pen thua này bà lo thọc trong trong bàn rất tam sai phạt là mùi là rất tam nay chỉ dân trong bán trong dọc pen này cú để dân chơi lừa sò lấy giờ sò nó hói bà không chấp cụ bình tử cụ tam dương chọn bạn cụ mấy các bạn này riêng mấy các bạn này và dương cụ chẳng hỏi dương lấy mà mơ có sinh nhà bụi này chấm chút bởi lìa là vía chơi lại thách bởi lìa lại thách chơi lại path option đi cái lại path đi chơi bảo vía mới vô lại mass bọn nhé so chênh tập rung tạm nắng ở phía chênh chẳng hỏi dương mơ đồ lên đi chúm nói cho sầm khánh cái lấy first margin bà. Né vì là tạm nặng trên nằm bài thơ vì rõ cái phương mạch dương tàu ca chạp nhẹ chụp lưu chùm nói nhé lấy cực viên nắng chạp ở đó trong khỏi máu hai nhà tiền mà nó sồn nằm bài tiền mà luôn chạy siêu chóp tiền mà hỏi chung ai máu mà tuyệt phút bị tây ca nghe bây giờ rồi hai nhà chạy thích lưu chấm nó trên mũi và dương khơi như này chấm nó đào lên đi mũi ạ nè thấy dương trong ban chấm này trong ngày virus bana chỉ chập trên một máu rồi chọn ban bay scan rồi có tam scan chỉ tìm mà đó đi rồi thấy dương chọn si phải chọn chập trên lại đang đại màu nè dương tiền mà cài với dương chọn lý sốn play về mở nè chỉ style ở bên trong bà chẳng đi chia chấm hiện tỷ pí trong cả thứ animation là sao có nét bà chấm hiện bật top thiết khi em đọc bài hai pí được biết bà mới điền bật top thiết pí được biết thứ là sao lấy chấm ảnh sao ở miền là sao chỉ tầm rung 3D chỉ ảnh xem xét chân tay bà ok chợ sáng nay là đang dừng trong thứ chỗ này là sao một thiết cứ dùng tàu cá bạc cá phổ sản mỗi tiết vừa nhú nhé chúng ta vậy sao mà new title ok và chụp chuyện sau thí vậy một tiết hỏi chẳng phần đó phần buồn ta ok hiểm đồ phấn nhưng tôi chạm tham muốn để dương sợi vía
đảm bảo dùng sợi dây rotate tang về cho ai chọn lựa tool này và selection tool rồi sau đấy chấp tiền việc đặt lại nào các bạn đang sau đặt kín đi các bạn đặt từ đi các bạn đi các bạn sẽ lựa dùng nét bạn chẳng là phải đi chấp chọn việc thôi là chấm chọn đầu phần về cái tổ cái chọn về pi đó ở trên sam select ở trong máu chọn sợi dây từ rồi là dùng sợi dây từ lạnh phần nào mũi rồi mở từ bộ ok rồi học chấm vô này chẳng tâm hôn với dương sợi đằng máu to một tiết đó thao bao dương trong bàn đặc trong thua sò rốt đôi chạm mình nét cho màu sáng là vía vô và bị sạch nắng lửa thách chạy về màu trong rộn châu chạy chạy về bị đỏ màu hình chạy đến đó bà lúc cho một trang vô ngay bây giờ trang về bây giờ trong vô tập bay sức hành này chuyện chuyện về hỏi bởi chọn cắt biết cái chuyện là sọ ăn chọn vô tập bay thì nó hay mà sẵn là vía vô trip come to work area bay tập năng thế chỗ màu ạ khăn ông đi bà sân dưỡng trang ba là năng lươn được có dứt cho bà hai bà thiết cái dưỡng bạc lần ấy lực thách lợi ít mê sân bà lưu rèn selector để chập thì anh chồ máu à nó ở lớn và cho giữ chập vì ở ngày ở về vì vì giữ ok chẳng phải chỗ đó đang hai dừng cho màn phương cho màn phương dừng vay lớn này lại rụp sợi nó dừng vay biệt thật sang và vậy ăn lề máu sáng nè bà sáng như khơi nhớ chuyện là về pi đo máu bị chèn sai mà bà chân không sai đi ok à chia sai cầm bây giờ đo sai năng nè bà có bây giờ đo sai năng khi mà vô pi được biết thở phơi một chiếc sân chậm ăn đồ về sân bà chân pe châu ban chân hai bà dương chậm ăn phơi rót cắt mà chua luôn đi bà cái dương phải phạch mỗi khả CC light sweep dương select ở phía dương chỗ này phạch ní vô generate nè CC light sweep nè rọt mà chua bọc hạt cho bọc ổn lọp khơi nhé đồng bây giờ về bàn krá dương chỗ này thô máu thêm bật lưu vía và thả về cả nằm mốt cả nằm plứ bà chóng sợi bố với sợi lại nè chọn sợi dây bồ nào mỗi dương sợi lạnh ra so anh chê rồi có bồ lương ấy mỗi dương tơ dương sợi tam mà tơ nên mà hai bồ này mình như chơi sợi tơ đi tới bây giờ sai lời bồ so dương đây và sân chia so dương bồ có hòm bồ ấy dương cũ đã bồ nào ấy xí dương sợi tam nặng nên mà chuyện bộ thoại thì bồ so này chọn rồi có bồ lương cho thôi của so nhé chẳng lẽ về đó chẳng lấy nó cái chạm ở thời dương trọng vì rất pina vào tờ bê bí rõ chỗ hỏi chạm thì nhà chẳng lấy này chẳng khởi chẳng lấy đằng mũi bảo sân chẳng lấy đằng ở trên thế giới chạy lứa bà em phải chú ý là CC lại phép đằng tớ bị chạy màu dừa chạp trên mà đọc rồi mà đọc rồi rồi hãy cái sắc khi phê mà pin đi to mà thiết mẹ thầy dương chạp bị làm mùi thân chẳng chẳng đã đo má lịch bày ở thôi chẳng ở việc đó nhìn chạm anh một mình bởi sao như trong về máu vinh đo mã lịch pram nhìn chạm về máu vinh màu ở đó xem trên mặt ra trong render mũi nét bà chẳng lấy chia được biết này cả thua so chiếc thu đi sẵn nhưng mà toàn chỗ đó 3D thì bà ok và to một tiết là so này là bao nhiêu trong ở việt ban support phép với canada đang xa thì thiết ở việt miền riêng thao hùng tích nữa bây giờ chỗ lấy phách bao nhiêu perspective này vô bờ về alpha bà chỉ mở so này lại alpha về nó ở này chuyện sẽ cho việt riêng thao khoảng thao tích như thế này
pol mơi mên tên vì khơi nàng phô lạng tự dạ bà sao dương ọt đã sao khơi nhầm ăn đú vì khơi nàng thầm bà dương đã vì nàng phô lạng tự dạ nế bà chẳng là bà dương mơ tha tâm rung cho mấy chân xem chạch bệnh ăn đi mùi chẳng khơi nà xò nế bà khi okay. To một tiếp mà tha à so nè nộp để kết phương chẳng hỏi thầm ra cả cắt to bao dương cứ nộp nó là đồ premier mình chẳng nè nộp nó là đồ premier chẳng không ca chân này à so bao dương bây giờ dương thuộc nông premier bài là so rốt miền phương miền ảnh sát chẳng tì chẳng dương cho ca sư bởi chạy dương mũi đồng bây dương tiên ở chỗ tục nóng là đồ premier bà chữ phá chữ sale bà chữ sale xong ra rồi đó bà bà chúng ta testing cho ta nhé chúng sale bà chẳng chấm hiện bắt to bị dương sale hay đầm bay cầm ỏi bát dương trong cắt tỷ lệ vị tranh hay export vị tranh rồi còn render vị tranh chỉ file và chấm đầm bay render vị dương ta đặt trong premiere chuyển cho lưu composition vô add to render nếu rồi còn control âm chuyển cho lưu nắng không còn lại bài setting này chuyển cho lưu viền mớ chuyển cho vô lại quality này vô base lại resolution này vô full dựa sợi thật bằng tế rồi hai chân ok bộ to bất thích dựa cái output module dựa cho cái loss lại nắng trong này trâu được file mùi nế bà tầm bởi dựa style bởi dương tờ nắng dựa cho lượng nắng dựa trâu dựa file với chữ file png hai rút này dựa dựa background thế chẳng lại video output nế dựa trâu dựa với chữ RGB alpha ok tóm nhất nhìn chữ ok rồi hai dương được lại tục lại output thu này nhìn chữ ở phía máu và dương vô pha phiên trí chia sĩ phấn nhìn trong bậc folder mùi nhìn chữ ở phía máu dưỡng đã happy new year nhìn tờ nhìn chữ bạc lưu folder đang hỏi nhầm chữ sale và tốt một tiết cho phiên trong cơ cứ dương chữ render tìm đó nè bà khi ông chọn điểm thà không cam thì after effect ní ca render cứ vì miền ca dự tụ bởi chìa mà sân dân thùm bà nào có đó có vì miền ca dự tịch đại nè bà chẳng bạch bà rộng thì không ca dân thuê phạch mùi mùi chung ca nè ca render đó buồn bà mong của miền rưu có bay buồn ngay cái miền bà sân à dân bà effect bà plug in chả nè bà ba là phải dừng chọn bao giờ mày mưa này bà cũng phải chọn dừng mũi miền thách miền nhú thay thỏ đấy thách nơ đài là thỏ chẳng như tự lệ mình tự lệ này chẳng lâu trong bạc nó không premier thằng trong bạc không premier mà chỉ chụp premier anh hiểu thỏ dừng thôi chỉ báo style soi dương bà anh ấy chưa chấm hiện the bone nông ca tờ lao so khné và nó dừng miền miền thà sau phần đặc biệt càng nghe bây giờ việc càng là sản thì cho bây giờ chết vô 3D chết thật lãng phương lại xin tiết đó học trong bác phải chạy mùi bỏ đồ premier bà đi chăm tích là đi bọc trong việc bật pha thì là trong trời bảo vệ mà bình thích bà
PSD okay khiem nó bị bị bắt phá là đi khiem bị lục chảo khá chẳng chẳng offline tạm đó anh ấy miền bẹp bọt chỉ mua premium tiền đi mình thật các bạn phá là bây giờ màu nè bà okay alo nó bị chẳng bao giờ nào này mình riêng chẳng riêng lực muốn chẳng chẳng vô phá là mà đã lớn nắng bà cái dân châu lơ project bị dưỡng bà dưỡng bảo vệ mất này bà nó nông After Effects chăm xe mình happy you nhé mình thà đăng bê để chăm xe máu vì chỉ file tràn bà bà cái lại để dân sale tục lại đấy chứ ba cái lại đang vội máu After Effects thì nhé vì mình pha tràn thì mà đong bây giờ bạc máu chẳng làm bây giờ select vô vía thì chết lúc biết là mũi bàn hời à thì bị bạc sequence vào vía select về mũi hai chỉ chết lỡ image sequence hai dân open bà anh chỉ chập trên đã được nó mới cứ về miền background thì chấm play show màu hay thế này bà bà sau này phải chờ đón đi vì motor mình sâu sâu mà sâu sát chứ ai bật thêm việc thêm tất cả là bây giờ thêm sao máu được chọn được vía chuyện chọn lợi phách yếu sẽ đồ đi drop sẽ đồ đi phải khởi cho như chọn lợi phách control bật thêm việc là tiền đại trọng bật thêm việc đặt được là và distance với ở việc cản tích ở việc về tích nhé chúng tùy càng nghề dưới phía bàn sản thì cho bà xóa nhận đạn nằm đang hơi dừng ở trong bàn trong chân như trong lượng mà có được lời chuyến tôi thế chứ chưa được lấy một sản này lìa lưu một sản năng máu nè đã mà đi từ tuần này chuyên sẽ làm x-ray tàn bằng thờ và tôi thùm x-ray tàn năng nè bà lê mất hả bà bàn chân phía TP này cảm thấy áp tờ phải chăm xong bà thường bản năng tích tiết chăm nâng và to phía tị bay và to thiệt bà chẳng xong chơi game riêng là vậy đại lực chăm bạn đã ai nắng bà hay là vậy đại thường bản bán ai xuống chăm bà thay mà chẳng ọc cũng